Un Korintionan sinku, Husga inmoralidat den iglesia. Awor a wòrdu bisá ku tin inmoralidat meimei di boso, i inmoralidat di tal forma ku no ta eksistí ni meimei di e paganonan, ku un hòmber ta biba ku esposa di su tata. I boso a bira arogante! No ta asina ku mas bien ta lamentá boso mester a lamentá pa esun ku a kometé e echo aki wòrdu kitá for di meimei di boso? Pasobra ami, di mi parti, aunke ausente den kurpa, ma presente den spiritu, a husga kaba esun ku a kometé e kos aki, komo si fuera mi tabata presente. Den e nòmber di nos Señor Hesus, ora boso ta reuní, i ami huntu ku boso den spiritu, ku e poder di nos Señor Hesus, mi a disidí di entregá un hende asina na Satanas, pa destrukshon di su karni, pa su spiritu wòrdu salbá den e dia di Señor Hesus. Boso gabamentu no ta sirbi. Boso no sa ku un tiki zürdeg ta hasi henter e mansa bira zür? P'esei, saka e zürdeg bieu afó, pa boso por bira un mansa nobo sin zürdeg, manera boso ta di bèrdat. Pasobra Kristu, nos Pasku, tambe a wòrdu sakrifiká. P'esei, laga nos selebrá e fiesta, no ku zürdeg bieu, ni ku e zürdeg di malisia i maldat, ma ku e pan sin zürdeg di sinseridat i bèrdat. Den mi karta mi a skibi boso pa no asosiá ku hende inmoral. Ni un momento so mi no tabata ke men pa no asosiá ku e hendenan inmoral di e mundu aki, òf ku e golosonan pa plaka i estafadónan, òf ku e adoradónan di diosnan falsu, sino e ora ei boso lo tin di sali for di mundu. Ma awor mi a skibi boso pa no asosiá ku ningun hende ku ta ruman pa nòmber, si e ta un hende inmoral òf golos pa plaka òf un adoradó di dios falsu òf un blasfemadó òf un buraché òf un estafadó, pa ni kome mes huntu ku un hende asina. Pasobra kiko mi tin di aber ku husgamentu di esnan ku ta pafó? Boso no ta husga esnan ku ta den iglesia? Ma esnan ku ta pafó, ta Dios ta husga nan. Saka e hòmber malbado for meimei di boso. Kasonan hudisial entre e kreyentenan. Ken di boso, ora ke tin un kaso kontra un otro ruman, ta tribi bai korte dilanti di e inhustunan i no dilanti di e santunan? Òf boso no sa ku ta e santunan lo husga mundu? I si ta boso ta husga mundu, boso no ta kompetente pa husga e kasonan hudisial di mas chikitu? Boso no sa ku ta nos lo husga angelnan? Kuantu mas anto asuntunan di e bida aki? Si boso anto tin kasonan hudisial ku ta trata asuntunan di e bida aki, boso lo a apuntá komo hues esnan ku no ta konta den iglesia? Mi ta bisa esaki pa brongosá boso. Ta asina ku no tin ni un hòmber sabí meimei di boso ku ta kapas pa disidí entre su rumannan, ma ku ruman ta hiba ruman dilanti di hues i esei dilanti di inkrédulonan. E echo ku boso tin kasonan hudisial kontra otro ya ta un derota pa boso. Pakiko boso no ta preferá di sufri inhustisia? Pakiko boso no ta preferá di wòrdu perhudiká? Al kontrario, boso mes ta kometé inhustisia i ta defraudá otro, anto boso mes rumannan. Òf boso no sa ku e inhustunan lo no heredá e Reino di Dios? No laga nan gaña boso, ni fornikadó, ni adoradó di dios falsu, ni adultero, ni esnan afeminá, ni homeseksual, ni ladron, ni esnan golos pa plaka, ni buraché, ni blasfemadó, ni estefadó lo no heredá e Reino di Dios. I asina algun di boso tabata ta, ma boso a wòrdu labá, ma boso a wòrdu santifiká, ma boso a wòrdu hustifiká den e nòmber di Señor Jesucristo i den e Spiritu di nos Dios. Inmoralidat seksual. Tur kos ta permití pa mi, ma tur kos no ta kuminí. Tur kos ta permití pa mi, ma lo mi no laga nada dominá mi. Kuminda ta pa stoma, i stoma ta pa kuminda, ma Dios lo kaba ku tur dos. Sinembargo, e kurpa no ta pa inmoralidat, ma pa Señor, i Señor ta pa e kurpa. Awor Dios no solamente a lanta Señor, ma lo lanta nos tambe dor di su poder. Boso no sa ku boso kurpanan ta miembronan di Kristu? Lo mi kita e miembronan di Kristu anto i hasi nan bira miembro di un prostituta? Di ningun manera! Òf boso no sa ku esun ku uni su mes ku un prostituta ta un kurpa kuné? Pasobra e ta bisa, E dosnan lo bira un karni. Ma esun ku uni su mes ku Señor ta un spiritu kuné. Hui for di inmoralidat. Tur otro piká ku un hende kometé ta pafó di e kurpa, ma e hende inmoral ta peka kontra su mes kurpa. Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis. P'esei, glorifiká Dios den boso kurpa.